Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова сывлӑх сунатпӑр. Ҫуркуннеччен 25 кун тесе пуҫлас килет те паянхи ире. Анчах та ӗҫе утнӑ май хӗл ҫак тапхӑрта хӑй хуҫа пулнине систернине аван сисме тата туйма пулчӗ тесе калас килет. Ҫапла пулмалла та кашни ҫулталӑк тапхӑрӗн хӑйӗн патши темелле пулӗ. Ну, халӗ чӑнласах та кӗрешӳ пуҫланать ӗнтӗ малашне. Хӗлле каясшӑн мар, ҫуркунне вара хӑвӑртрах ҫитесшӗн. Кирек епле ҫанталӑк пулсассӑн та пирӗн сире. Ир пулсан кӑларӑм студири пек ӑшӑ, илемлӗ, кӑмӑллӑ, лайӑх, ырӑ туйӑмсем кӑна сунас килет хаклӑ телекураканӑмӑрсем. Паян тунтӑкун, тунтӑкун вара вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫа пуҫламалли тапхӑр тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн кашни тапхӑрӑр ӑнӑҫу патне сире ҫирӗппӗн илсе ҫитертӗр, кашни утасӑр сирӗн шанчӑклӑ пултӑр тесе калас килет пурне те. Телейлӗ кун! Ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Ир пулсан кӑларӑм яланхи пекех сире ҫӗнӗ куна ҫӑмӑлтарах тата кӑмӑллӑрах пуҫлама пулӑшать. Ан манса ан кайӑр, пирӗн кӑларӑмра эсир яланах пирӗнпе ҫыхӑну тытма пултаратӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ унта кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Тата ир пулсан кӑларӑмра яланхи пекех сирӗн валли кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсемпе тӗрлӗ усӑллӑ тен, канашсем, сӗнӳсем илтме пултаратӑр эсир. Ҫавӑнпа та хатӗрленӗр пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлама. Сӳрӗк кӑмӑлпа вӑранӑр пулсассӑн, тусӑмӑрсем кун пекки те пулать. Яланах эпир йӑл кулса, ҫиҫсе вӑранаймастпӑр, тӑраймастпӑр ҫапла вӗт. Пирӗн ир пулсан кӑларӑмӑн сӗнӳ канашӗсене аса илер. Кӑмӑла ҫӗклес тесессӗн чӑн малтанах Дима палӑртнӑ пек ӗнтӗ, паллах та, сенкер экран умне вырнаҫса лармалла, тӑрас килмесессӗн ӑшӑ утиял ӑшӗнче вырӑн ҫинченех пире пӑхма пултаратӑр. Енчен те эсир шучӑмпа пӗрлех тӑратӑр пулсассӑн техӗмлӗ чей, тутлӑ кофе хатӗрлеме пултаратӑр, тӗрлӗ хускану туса вӑранма пултаратӑр, илемлӗ тумтир тӑхӑнӑр, хӑвӑра валли хӑвӑр пӗчӗк савӑнӑҫсем парнелӗр тесе калас килет. Пиртен мӗн килет, эпир те пӗтӗмпех тума тӑрӑшӑпӑр. Сӑмахран, ҫак самантрах сӗтел ҫаврака ларма сарлака ятлӑ Алексей Казанцев репертуарӗнчи илемлӗ юрра парнелетпӗр. Ҫак юрра итленӗ май сирӗн пиччӗнче те йӑлтӑр кулӑ ҫуралӗ, чунра та ӑшӑ туйӑмсем ҫуралӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак юрӑ вӑл тӑванлӑх пирки, ырӑлӑх пирки, кӗреке хушшине пӗрле пухӑнса ырӑ хыпарсем пӗр-пӗринпе канашлани пирки. Апла пулсассӑн итлер те киленер. Ырӑ каҫ пултӑр! Ах, тӑван атте, ах, тӑван анне, кама усал турӑм ҫӗр ҫинче? Мӗскер пуҫлама, мӗн тапаланма, малашлӑхне пурпӗрех курма. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаман ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаман ҫума каҫармана. Манӑн ҫылӑхсем, манӑн парӑмсем, савӑнаҫҫӗ вӗсемшӗн ҫынсем. Хӑйсене курмасть, куҫсене чарать, ыйтсассӑнах куравран тарать. Опа! Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Юлташсем килеҫ, юлташсем каяҫ, чӑн-чӑннисем ҫеҫ пӗрле юлаҫ. Вӗсем вӑй параҫ, пӗр йӗрпе утаҫ, такӑнсан та пырса тӑратаҫ. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван ҫума каҫармана. пулсан, Турри вӑй парсан, Алӑ парӑп сире пулӑшса. Савнӑ арӑмпа, ача-пӑчапа Пурӑнасчӗ манӑн савӑнса. Опа! Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, Лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, Лартаван ҫума каҫармана. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, Лартаван ҫума каҫармана. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, Лартаван ҫума каҫармана. Мӗнех, халӑхра хальтен каламаҫҫӗ, пурнӑҫра чашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть тесе. Ҫавӑнпа та кирек мӗнле лару-тӑрӑва кӗрсе лекрӗр пулсассӑн та каҫару ыйтма тата каҫарма ан ӳркенӗр тесе калас килет. Ытахаль сӗнӳсем, анчах та пурнӑҫра вӗсем питӗ кирлӗ. Тата ҫак юрӑра шӑрантарнӑ евӗрех сирӗн пурнӑҫра шанчӑклӑ, кирлӗ вӑхӑтра пулӑшу аллине тӑсса паракан юлташсем яланах пулччӑр. Эсир те, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, пирӗншӗн юлташсемех пулса тӑтӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир кашни эфиртах сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура. Паянхи эфира та аякка хӑвармастпӑр, сирӗнпе ҫыхӑнма васкатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пире пӗрлештерекенӗ вӑл сенкер экран тата пӗр тема. Ҫапла вӗт, Дима? Ҫавӑн пек, юлташсем, кӗтетпӗр сирӗн комментарисене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Паян сирӗнпе эпир нумайрах кун йӗрки пирки, канмалли кунсене мӗнлерех ирттеретӗр пирки калаҫасшӑн эпир сирӗнпе. Эсир мӗнлерех графикпа ӗҫлетӗр эсир, акӑ калӑпӑр, пиллӗк кун эрнере ӗҫлетӗр-и е иккӗ урлӑ иккӗ ӗҫлетӗр-и? Тӗрлӗ графиксем пулаҫҫӗ вӗт-ха. Вот ҫак пире кӑсӑклантарать. Мӗнлерех Ӗҫлетӗр-ши, мӗнлерех канатӑр-ши эсир пире куракансем, хаклӑ куракансем ҫавӑнпа та пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ҫакӑн пирки хурав выртӑр-хашӑн пирӗн ыйтӑва. Кану пирки калаҫма яланах кӑмӑллӑ-ха. Акӑ хыҫра кӑна икӗ кану кунӗ пулчӗ. Ҫемьепе вӑхӑта ирттерни, уҫӑлма тухни, кинотеатра кайса килни, театрта пулни е тата ытти ҫӗре эсир Ҫемьепе пӗрле кайса килни ман шутпа вӑл ӗмӗрлӗх асра юлать. Ачасем ҫуралнӑ май, ҫемье йышланнӑ май кану кунӗсене мӗнле ирттересси тата та кӑсӑклантарать. Паянхи пирӗн калаҫу теми эсир комментарисем хӑварнӑ май ытти кану кунӗсене тухӑҫлӑ ирттерме сире пулӑшу парасса эпир шанатпӑр. Ҫавӑнпа ҫырса хӑварӑр, кану пирки пирӗн чунтанах сирӗнпе сӑмахлас килет. Кану тапхӑрне эсир маларах планлатӑр-и? Час-часах ним тумасӑр ирттеретӗр-и е яланах ҫакӑн пек йӗрке тӑрӑх унта каймалла, кунта ҫитмелле, ҫак ӗҫе вӗҫлемелле тесе малтанрах хатӗрленетӗр-и? Ҫырса хӑварсамӑр, эпир кӗтетпӗр. Сан канмалли кунсем пур-и, Дима? Канмалли кунсем тӑрсан-тӑрсан пулкалаҫҫӗ чӑнах та. Но хальхи вӑхӑтран хальхи тапхӑрта нумайрах канмалли кунсем ӗҫ кунӗсенчен ҫавӑнпа та канатпӑр тесе калама пултаратӑп. Эпӗ халӗ ӗҫӗ ытлашши нумаях мар, анчах та хатӗрленетпӗр ҫакӑн пек ӗҫ тапхӑрне тесе каласа хӑвармалла. Чӑнласах та ҫапла иртнӗ кӑларӑмра кӗҫех ҫуркунне ҫитет, тумласем ӳкет терӗм те, мана пӗр телекуракан калать, ан васкат-ха ҫуркуннене, Маша, ялта эпир хӗллене юрататпӑр, эпир кӑштах пахча ӗҫӗнчен канатпӑр тесе ҫырса янӑ. Кӑна та ӑнланма пулать, мӗншӗн тесессӗн ҫу тапхӑрӗнче ларма-тӑма пӗлмест ял ҫынни. Унта пӗр енне ҫаврӑнатӑн, кунта ӗҫ, тепӗр енне ҫаврӑнатӑн, кунта ӗҫ. Ҫакӑн пекех пурӑнать ӗнтӗ тӗрлӗ ӳсӗмри ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан телекуракан. Апла пулсассӑн кашни тапхӑрпа киленме пӗлер темелле пулӗ тусӑмӑрсем. Пирӗнпе ҫыхӑнма вӑхӑт паратпӑр. Халӗ вара Алексей Московский пирӗн кӑларӑма илем кӳрет. Кирлӗ. Кирлӗ марччӗ пире, кирлӗ марччӗ, кирлӗ марччӗ пире паллашма. Кирлӗ марччӗ пире савнӑ тусӑм, курайман ҫынсене вӑрҫтарма. Кирлӗ марччӗ пире савнӑ тусӑм, курайман ҫынсене вӑрҫтарма. Ӳсес ҫук пахчара шурӑ роза, ӳсес ҫук сарӑлса ҫитиччен. Мана ҫук эп сана савнӑ тусӑм, хамӑн ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен. Мана ҫук эп сана савнӑ тусӑм, хамӑн ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен. Матурсем, матурсем! Эс пӗлетни савни, эс пӗлетни, тӗнчери юрату пуррине. Эс пӗлетни савни, эс пӗлетни, юратушӑн ҫынсем ҫуннине. Эс пӗлетни савни, эс пӗлетни, юратушӑн ҫынсем ҫуннине. Ан ӳстӗр пахчара армутие, хупласа чечексен илемне. Курайманлӑх вӑл туслӑх тӑшманӗ, ҫунтарать ҫамрӑксен чӗрине. Курайманлӑх вӑл туслӑх тӑшманӗ, ҫунтарать ҫамрӑксен чӗрине. Маттурсем! Маттурсем! Кирлӗ марччӗ пире, кирлӗ марччӗ, кирлӗ марччӗ пире паллашма. Кирлӗ марччӗ пире савнӑ тусӑм, курайман ҫынсене вӑрҫтарма. Кирлӗ марччӗ пире савнӑ тусӑм, курайман ҫынсене вӑрҫтарма. Ҫак илемлӗ видеоклипра эх ташлаҫҫӗ, авкаланаҫҫӗ, хуҫкаланаҫҫӗ хӗрсем, пикесем. Вот шӑпах та ҫакнашкал пуҫламалла ҫӗнӗ куна тесе калас килетчӗ. Ҫапла, комментарисем патне куҫатпӑр, юлташсем, эсир ҫырса хӑварнӑ комментарисем патне. Аса илтеретӗп, паян эпир ӗҫ графикӗ пирки нумайрах сирӗнпе калаҫасшӑн. Мӗнле графикпа ӗҫлетӗр эсир, канмалли кунсем пур-и сирӗн, канмалли кунсем миҫе, ӗҫ кунӗсем миҫе. Елена Семенова ҫырса хӑварнӑ Ырӑ ир Мария тата Дима тет. Ырӑ ир сире те, Елена. Канмалли кунсем ӗҫрен питӗ лайӑх киленӳ, пӗрле ирттермелли вӑхӑт. Манӑн ӗҫ графикӗ вара пиллӗк урлӑ пиллӗк хыҫҫӑн икке темелле. Канмалли кунсенче эпӗ килти ӗҫсене лайӑх кӑмӑлпа тума пултаратӑп. Канмалли кунсенче те эпӗ телевизор курма е интернетра ларма пултаратӑп. Канмалли кунсем таса япала. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ Елена. Елена, тавах сире ҫакӑн пек комментари ҫырса хӑварнӑшӑн, туллин ҫырса хӑварнӑшӑн. Эпир вара малаллах каятпӑр. Тата тепӗр шухӑш та пирӗн пата килсе ҫитнӗ Антонина Красакова ҫырать. Сывлӑх сунатпӑр Мария тата Дмитрий тет. Ырӑ кун пултӑр сире те. Паянхи куна аван ирттермелле пултӑрччӗ. Эпӗ кану кунӗсене пӗрре те юратмастӑп. Мана ӗҫе ҫӳреме килӗшет. Ӗҫтешсене ҫав тери саватӑп. Тата укҫи-тенкине те аван тӳлеҫҫӗ. Ҫакнашкал ӗҫ тупсассӑн ӗҫе ҫӳресси вӑл уяв евӗрех тесе ҫырса хӑварнӑ. Ҫав тери кӑмӑллӑ хурав тесе палӑртас килет. Кашни телекураканах ҫакӑн пек чун ыйтнӑ тата лайӑх укҫа тӳлекен ӗҫре эпир тӑрӑшма сунатпӑр. Ҫавӑн пек. Татьяна Чумичкина ҫырса хӑварнӑ. Салам, Дима, Мария, ман ӗҫ графике пилӗк кун эрнере ӗҫлетӗп. Канмалли кунӗсем тӗрлӗрен иртеҫҫӗ. Ҫулла ялта, ытти чух хулара, килте ӗҫсене телевизор, интернета пӑхса ларатӑп. Тепӗр чух хӑнана кайни те пулать. Ӑнӑҫлӑ кун пурне те тесе ҫырса хӑварнӑ. Тавах сире, Татьяна. Ну, мӗнех, тусӑмӑрсем, эпир ҫак калаҫу йӗри-тавра тата та калаҫатпӑр, сӑмахлатпӑр. Эсир ҫырнӑ шухӑшсене эфирта янраттаратпӑр, ҫавӑнпа та ан ӳркенӗр пирӗнпе ҫыхӑнӑр тесе калас килет. Тата ВКонтакте социаллӑ тетеле Чӑваш наци телекуравӗн ушкӑнне кӗрекенсене ҫакнашкал асӑрхаттарӑва каласа хӑварас килет. Енчен те эсир ҫак ушкӑна кӗтӗр те пирӗн ҫырӑва тупаймарӑр пулсассӑн кулянса ан кайӑр. Кӑшт аяларах антармалла та вара эпир унта. Пӗр пӗрремӗш тӑракан ятарлӑ ҫырӑва ҫирӗплетнӗ май пирӗн пост кӑшт аяларах аннӑ, ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле ҫыхӑнма ҫавнашкалах меллӗ, ҫӑмӑл, ҫухалса ан кайӑр тесе эпир сире асӑрхаттаратпӑр. Чӑнах та, пире куракансем хушшинче, вот пӗлес килет, пире куракансем хушшинче кунта ҫырса хӑварнӑ-ха, пурте эрнере 5 кун ӗҫлеҫҫӗ, анчах та ман паллашас килет эрнере 2 кун ӗҫлесе 2 кун канаканнисем е пӗр талӑк ӗҫлесе кайран 2-3 кун канаканнисем, вӗсен графикӗпе паллашас килет тӗплӗнрех, мӗншӗн тесен ман шутпа ҫакӑ график вӑл питӗ йывӑр график, питӗ пӑсать пурнӑҫа ман шутпа. Чӑнласах та тата ҫакнашкал талӑк ӗҫлесе темиҫе кун канакансем, сӑмахран, вӗсем ҫитес уйӑхра мӗнле кунсенче ӗҫленине пӗлмеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене Канмалли кунсенче ҫапла планлаймаҫҫӗ тесе каламалла пулӗ. Эпӗ пӗрмаях кану вӑхӑтӗнче, отпуск вӑхӑтӗнче суту-илӳ центрӗсене е пасара ӑҫта та каятӑп та пӗрмаях ман ума пысӑк ыйту палли сиксе тухать. Ӑҫтан тупӑнаҫҫӗ ҫынсем тетӗп, вӗсем ӗҫлемеҫҫӗ-шим тетӗп. Кайран кӑна вара аса илетӗп, вара пурте 5 кун ӗҫлесе 2 кун канмаҫҫӗ вӗт-ха. Хӑшӗсем 2 кун ӗҫлесе 2 кун канаҫҫӗ, теприсем эсӗ палӑртнӑ пекех талӑкӗпе ӗҫлесе темиҫе кун канаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн графикпа питӗ паллашас килет. Хамӑн анне те манӑн, сӑмахран, пӗр кун ӗҫлет те темиҫе кун канать, темиҫе кун ӗҫлет те пӗр кун канма пултарать. Мӗнле каламалла? Нормӑллӑ мар ӗҫ графикӗ теҫҫӗ пулӗ-ха ҫакӑн пеккисене. Йывӑр пулсассӑн та ӗҫе юратсассӑн хӑнӑхма пулать тесе калать анне пӗрмаях. Ҫавӑнпа юлташсем кӗтетпӗр сирӗн шухӑшӑрсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн. Уҫӑ сирӗн валли яланах ирхине ирех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн кама та пулин калаҫас килет пулсан вот пирӗнпе калаҫса илме пултаратӑр, сирӗнпе ҫакӑн пек ҫыхӑну тытма пултаратпӑр эпир. Эпир яланах сире кӗтетпӗр, хаклӑ телекураканӑмӑрсем. Халӗ вара Фарида эфира васкать Чӗнтӗрлӗ кӗпер юрӑпа. Ҫыран-ҫке юхан шывӑн каҫа ҫук ҫура. Леш енӗнче мана савӑна вырӑн, эс унта пурна. Ик ҫыран-ҫке юхан шывӑн каҫа ҫук ҫура. Леш енӗнче мана савӑна вырӑн, эс унта пурна. Чӗнтӗрлӗхе пир хывасчӗ сана патна каҫма. Юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Чӗнтӗрлӗхе пир хывасчӗ сана патна каҫма. Юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Тунсӑхпа тулать ман чуна. Тен, хӑвах туян чӗремре сана ҫынна ытарми тӑван. Чӗнтӗрлӗхе пир хывам-и сана патна пыма, юнашар пырса ларам-и чунама уҫма. Чӗнтӗрлӗхе пир хывам-и сана патна пыма, юнашар пырса ларам-и чунама уҫма. Юхан-шыван ҫыранӗ чара ҫук пире, тӑвана савсана тӑванӗ хӗпӗртет чӗре. Чӗнтӗрлеке пир хывар, ирте каҫ ҫӗрле, пӗр-пӗрне савса. Вот Дима пӗлетӗн-и, ҫак юррӑн кашни сӑмахне ҫакӑн пек кӗтсе итлесе темӗнле темӗнле кирлӗ сӗнӳ канаша итленӗ евӗр астивсе лартӑм. Ирӗк пулнӑ пулсассӑн кашни кӑларӑмрах ир пулсанра телекуракансемпе эпӗ юрату пирки сӑмахланӑ пулӑттӑмччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тема йӗри-тавра ман шутпа мӗн чухлӗ калаҫсассӑн та калаҫса пӗтерейместӗн. Тата умра нарӑсӑм вунтӑваттӑмӗшӗнче пӗр-пӗрне юратакансен кунӗ калаҫмалли чылай тесе калас килет. Университетра вӗреннӗ чухнех манӑн вӗрентекен профессор Виталий Григорьевич Родионов калатчӗ. Уҫӑ урок ирттеретпӗр, пӗтӗм чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем килнӗ. Эпир ун чухне Нарспипе Сетнерӗн юратӑвӗ пирки пӗрмаях тавлашаттӑмӑрччӗ ҫак профессорпа. Эпӗ хамӑн шухӑша калатӑп, вӑл ҫук ун пек мар тесе мана ҫирӗплетет. Вара вӗрентекенсем килнӗ те Виталий Григорьевич каланине астуса юлнӑ. Вот ку Маша пӗрмаях юрату пирки калаҫасшӑн тет. Урӑхла мӗнле-ха тусӑмӑрсем, ҫӗр ҫинче чӑнласах та кашни утӑмра юрату, кашни ӗҫре юрату. Пурнӑҫа та юрату кӑна тытса тӑрать темелле, ҫавӑнпа та паянхи кун та хаклӑ ҫынсене юрататӑп теме манса ан кайӑр. Ҫапла, юлташсем, тата аса илтеретпӗр сирӗн комментарисене кӗтетпӗр. Акӑ Артем Лаврентьев ҫырса хӑварнӑ пирӗн ушкӑна. Ҫыру ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пурне те тет. Яланхи пекех Артем пире ялан куракан. Ырӑ ир сунатӑп сире, Дима тата Мария. Мӗнпур куракансене. Эпӗ эрнере 5 кун ӗҫлеп, шӑмат кунпа вырсарни кун канмалли кунсем, анчах та хӑш-пӗр чухне тухма тӳрӗ килет шӑмат кун та е вырсарни кун, анчах та ҫакӑ вӑл веҫ тӳлевлӗ. Мана ҫак ӗҫе тухнӑшӑн, шӑмат кун ӗҫе тухнӑшӑн тӳлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та юлташсем асра яланах тытӑр. Ӗҫ вӑл ӗҫ, килти ӗҫсем вӑл урӑх япала. Ӗҫрен тухнӑ чухне ӗҫре хӑварӑр мӗнпур шухӑшсене килте вара килти пек пулӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Вот тӗрӗс шухӑш ку, Артем, маттур. Ҫак сӗнӳсем те питӗ кирлӗ пурнӑҫра темелле пулӗ. Вӑл е ку ӗҫе вӗҫлеймесессӗн ҫул ҫинче килте ҫывӑрма выртсассӑн та пӗрмаях ҫакӑн пирки шутладӑн. Мӗнех, сирӗн пурнӑҫра пӗтӗмпех аван пултӑрччӗ. Ӗҫре те лайӑх пултӑр, кану вӑхӑтне те сирӗн туллин ирттермелле пултӑрччӗ. Тата ир-ирех кӑмӑл-туйӑм та ҫӗкленӳллӗ пултӑр. Ҫак ӗҫе тума ҫак самантра Елена Брис «Эпӗ» юмахри сӑнар юрӑпа пулӑшать. Тинкерте эс таврана тытсамччӗ сӑра ална Куҫар-ха шур хут ҫине ҫак пурнӑҫ илемне. Ҫук, ан вӑтан, эпир пӗр пек санпала. Пӗрле чухне йӑлт йӗркеллӗ, эпӗ телейлӗ, эп телейлӗ. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и? Енчен те эс паянчен нихҫан та ӗмӗтленмен, эп парнелетӗп сана ҫап-ҫут ҫунат кӑна. Пирӗн чунсем тӗнче хӗрне вӗҫнӗҫем сар уйӑха та тӗл пулӗ, ҫӑлтӑр та тупӗ, ҫӑлтӑр тупӗ. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и? мар-и. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнар-и. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнар-и. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнар-и. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и. Тепӗр хутӑри резонат пӗр сире пурне те хаклӑ куракансем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑмра Дмитрий Верияловпа Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа эпир ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Телекуракансем туйрӗҫ, сисрӗҫ пулӗ. Пирӗн студире тата илемлӗрех, ҫутӑрах пулса кайрӗ. Ахальтен мар. Паян чӑнласах та ҫак илемлӗ студие пултаруллӑ хӑнасем илем кӳреҫҫӗ, ҫутӑ парнелеҫҫӗ темелле пулӗ. Ҫӑлтӑрсем тесессӗн те йӑнӑш мар, тусӑмӑрсем. Эпир ир-ирех паян сирӗнпе пӗрле саламлама, ыр сунма тата чуна уҫса калаҫма хамӑр тӗпеле Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн солисткине, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Ольга Вениаминовна Кирилловӑна йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Тавах. Ырӑ ир сире сырланатӑп. Чи малтанах ӗнтӗ ман сире тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесессӗн мана хисеп туса хӑвӑрпа пӗрле эфира чӗннӗшӗн. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир паянхи куна пуҫларӑр? Кӑмӑлсем аван, ҫӗкленӳллӗн. Сирӗн пата ирхине студине килсен сирӗн сассӑрсене илтсен тата хама лӑплантартӑм, тата та кӑмӑллӑрах пулчӗ. Эпир те сире курма ҫав тери хавас, саламлас килет чунтан чӗререн. Ҫакӑн пек сумлӑ тата хисеплӗ ята тивӗҫнӗшӗн эсир чӑнласах та тивӗҫ тесе калас килет. Хӑвӑр кӑмӑл-туйӑма каласа кӑтартӑр-ха. Савӑнӑҫ ӗнтӗ. Ну, тата ҫакӑн пек хисеппе чысласа ҫакӑн пек хисеппе панӑшӑн тата савӑнӑҫлӑрах. Малалла ҫӗнӗ утӑмсем тума тата вӑй-хал парать. Ҫакӑн пек сумлӑ ята илес тесессӗн мӗн тумалла-ха пирӗн телекуракансен сӑмахран? Нумай ӗҫлемелле. Нумай ӗҫлемелле, нумай вӗренмелле. Хӑвӑн хӑвӑн хӑвӑнпа пӗрле нумай ӗҫлемелле. Хӑвна хӑвӑн тумалла. Эпир вӗт-ха хамӑра хамӑр тӑватпӑр. Ӗҫлемесессӗн ним те пулмасть. Ҫавӑнпа та кашнин хӑйне хӑйӗн тумалла. Тавах сире. Пирӗн сирӗнпе телекуракансене ҫывӑхрах паллаштарас килет. Хӑвӑр пирки каласа кӑтартӑр-ха. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, мӗнле шкул сукмакне такӑрлатнӑ, унтан мӗншӗн хӑвӑр пурнӑҫа артист ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма шут тытрӑр? Пире пӗтӗмпех кӑсӑклӑ. Ман ӗнтӗ, эпӗ ӗнтӗ Канаш районӗнчен, Малтикас ялӗнчен, пирӗн кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснӗ эпӗ, Михаил Сеспель. Унӑн ячӗпе хисепленсе тӑракан шкула ҫӳренӗ тӑхӑр ҫул хушши. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш утӑмсем юрласси ман шкултан пуҫланнӑ. Пурте илтнӗ ӗнтӗ, пурте пӗлеҫҫӗ. Малтанрах Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ фестиваль иртетчӗ пирӗн патра. Эпӗ ун чухне пӗчӗкрех ӗнтӗ кӑштах. Вӑл фестивале хутшӑнса курман, анчах та манӑн икӗ сыпӑклӑ аппасем, хамӑн аппа вӑл фестивальте хутшӑнатчӗҫ. Маларах ӗнтӗ делегацисем ҫӳретчӗҫ Остер хулинчен пирӗн пата килетчӗҫ вӗренекенсем. Пирӗн вӗренекенсем малти утӑмсем тӑвакансем Остер хулине кайса ҫӳретчӗҫ. Ҫав пӗрре делегацине кайсан ӗнтӗ пирӗн шкултан ачасем хӑйсемпе пӗрле Остертан халӑх костюмне, Украина халӑх костюмне илсе килнӗ тата Украина халӑх юррине илсе килнӗччӗ вӗренсе. Вара. Костюмӗ питӗ илемлӗччӗ. Эпӗ хора ҫӳресе ӗнтӗ юрлама. Музыка учителӗ манна питӗ пысӑк тав калас килет. Кириллов Юрий Алексеевич вӑл халь тивӗҫлӗ канура. Ачасемпе халь те ӗҫлеме хавас пек туйӑнать мана эпир унпа ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Вӑл хамӑр енсемех Сител ялӗнчен. Мана каларӗ пӗрре, Оля, айта санпа пӗрле пӗччен юрласа пӑхатпӑр тет. Эпӗ килӗшрӗм. Вара ҫав юрӑран ман пуҫланчӗ юрласси. Пӗтӗм конкурссенче вӑл купӑс калатчӗ, чӗрӗ сасӑпа вӑл купӑс калать, эпӗ ун ҫумӗнче Украина халӑх тумӗпе халӑх юррине юрлаттӑмччӗ. Пӗтӗм малти вырӑнсем ҫав юрӑран пуҫланнӑ ман. Кайран вара тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн малалла каяс терӗм. Вара Федор Павлов ячӗпе хисепленсе тӑракан музыка училищине вӗренме кӗтӗм. Унта тӑватӑ ҫул вӗренсе тухрӑм. Педагог тоже питӗ лайӑх вӗрентекенччӗ ман. Халь вӑл тивӗҫлӗ канура. Прокопьев Юрий Александрович. Вӑл та чӑваш халӑх артисчӗ. Пысӑк, нумай вӗрентнӗ вӑл мана. Пӗрремӗш утӑмсем тума вӑл пулӑшнӑ. Эпӗ оперная певица тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ, опера юрӑҫи пулса тухрӑм. Татах малалла каяс терӗм. Вара илсе ҫитерчӗ мана ҫул культура институтне хамӑр патра Шупашкарта. Эпӗ унта Алевтина Васильевна Зинкина панча вӗрентӗм пилӗк ҫул хушши. Мана хамӑн вӗрентекенсемпе Ӑннӑ. Ӑннӑ. Эпӗ вӗсемпе мухтанатӑп. Вӗсем пурне те салам калама пултаратӑр. Пурне те салам калатӑп. Эпӗ сире пысӑк, пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Манӑн пӗрремӗш утӑмсем, ҫӳллӗ утӑмсем вӗсем тӑрӑшнипе пулчӗҫ. Вӗреннӗ вӑхӑтрах ӗнтӗ мана вот ҫакӑн пек ӑнчӗ тесе каламалла. Мана Чӑваш патшалӑх юрпа ташӑ ансамбльне чӗнсе илчӗҫ. Эпӗ тӑваттӑмӗш курсра вӗреннӗ чухне хамӑн юратнӑ ансамбле килсе ҫитрӗм. Питӗ юрататӑп хамӑн ансамбле, хамӑн ӗҫе питӗ юрататӑп. Ҫынсемпе калаҫма мана килӗшет. Унта тӗрлӗрен ҫынсем пур. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пуринпе те сӑмах хушса калаҫма пӗлмелле. Кашни хӑйӗн курӑмӗпе. Ҫавӑнпа та ҫынпа калаҫма пӗлни те ҫавӑнта пуҫланчӗ пуль. Вӗсем мана нумай пулӑшаҫҫӗ. Вот вара эпир унта ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх юрпа ташӑ ансамблӗнче вунтӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Хӑвӑр та питӗ ҫамрӑк курӑнатӑр. Ӗҫ стажӗ те пысӑк. Ман шутпа пӗрех юрпа ташӑ ансамблӗ вӑл пысӑк ҫемье, пысӑк коллективра ӗҫлеме йывӑр мар-и? Йывӑр мар пуль. Ман, ман, маншӑн темшӗн йывӑр мар пек туйӑнать. Вӑл вӑхӑтрах эпӗ театр оперӑпа балетра ӗҫлесе куртӑм. Унта та икӗ ҫул ӗҫлерӗм, унта та килӗшрӗ мана ӗҫлеме. Хама тӗрӗслерӗм. Мӗнле пысӑк сцена ҫинче оперӑра юрлама пултарап-и-ха тесе тӗрӗслерӗм. Нарспи оперӑра Нарспи сӑнарне калӑпларӑм. Вӑл та маншӑн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пулчӗ. Чыс, шанса пани те вӑл питӗ чыс. Чӑнласах та ҫапла. Вот юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе сирӗн аппа кӑсӑкланнӑ терӗр-ха пӗчӗккӗ чухнех. Тата ратнере ҫакӑн пек артист ҫулӗпе кайакансем пулнӑ-и? Артист ҫулӗпе ун пек хамӑн тӗп ратра пулман. Анчах та ман атте купӑс калать. Анне хитре юрлать. Мӗн ятлӑ-ха вӗсем? Вӗсем патне хӗрӳлле салам вӗҫтерер-ха. Ҫавӑн пек атте-анне эпӗ сире пысӑк салам телевиденинчен яратӑп. Сире питӗ юрататӑп, пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Ячӗсене те каласа хӑварар-ха. Вениамин Минович тата Людмила Георгиевна. Тавтапуҫ сире ҫакӑн пек шӑпчӑк саслӑ пике ҫитӗнтернӗшӗн мухтанма пултаратӑр. Ҫын пек. Вот халӗ вара савӑнса мӑшӑрсем, мӑшӑрпа, ачасемпе савӑнса юратнӑ ӗҫ пур ман. Хама телейлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ман веҫ пур. Мӑшӑр ачасем юрлаҫҫӗ-и? Мӑшӑр юрламасть. Ҫемьере пӗр артист пулни тиштет пуль. Аслӑ хӗрача ташлама ҫӳрет. Юрласшӑн та, юрлама та пултарать. Интересленеҫҫӗ. Артист пурнӑҫӗ кӑсӑклантарать апла пулсассӑн. Ман шутпа, вот артист пурнӑҫӗ пӗрре те ҫӑмӑл мар. Мӗнле каламалла, гастрольсене тухса ҫӳресси те пулать, ҫӗрле киле таврӑнасси те пулать. Ҫемье ҫакна мӗнле йышӑнать-ха? Хальхи веҫ чиперех ун пек гастрольте тухса кайсассӑн та ҫӗрле килес пулсассӑн мӑшӑр тухса илме тӑрӑшать автобус ҫине киле йӗркеллӗ ҫитес тесе пулӑшсах пырать. Ҫемье ӑнланнинчен нумай килет ҫапла вӗт. Ӑнланать, сӗнӳсем парать. Унӑн сӗнӳсене те итлеп хӑш чухне. Сӗнӳсем те парать. Манӑн ҫывӑх ҫынсем пулӑшаҫҫӗ. Гастрольте тухса каяс пулсан та ачасемпе юлма инкесем пулӑшаҫҫӗ. Гастрольсем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр та вунтӑватӑ ҫул хушшинче ӑҫта-ӑҫта ҫитсе килме тӳр килнӗ-ха Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра сире? Нумай ҫӗртре пулнӑ. Ӑнчӗ тесе каласан та юрать, эп мӗнле ансамбле килтӗм, тепӗр ҫулталӑкран гастрольсем ҫӳреме пуҫларӑм. Швейцаринче пулса, Тайвань, Мексика, Америкӑна ҫитсе курнӑ, Грецире пулнӑ. Юлашки хутсенче вӑтӑм пекех тухса ҫӳремен эпир. Ҫавӑнпа та вот, ну, ҫӳре, нумай ҫул ҫӳреве тухса курнӑ. Чӑваш наци телевиденинче ӗҫлесе ӑҫта-ӑҫта ҫитсе курнӑ эс? Патӑрьел, Елчӗк. Чӑваш Республикин мӗнпур районӗсене ҫапла вӗт. Ҫапла. Чӑнласах та пытармалла мар, вӑрттӑнлӑх та мар, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ чункӑ ансамбль тесе калас килет. Республикӑри пур шавлӑ пысӑк мероприяти те сирӗнсӗр иртмест. Республикӑри кӑна мар, хӑвӑр та палӑртса хӑвартӑр. Ытти ҫӗршывсене те эсир час-часах тухса ҫӳресе асра юлатӑр. Тата чӗнеҫҫӗ, тӗлӗнеҫҫӗ, киленеҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ сирӗнпе. Вот каласа кӑтартӑр-ха, артистӑн ӗҫ кунӗ миҫере пуҫланать, миҫере вӗҫленет, ахаль ӗҫ кунӗ гастрольте мар паллах. Ну, эпир телейлӗ. Эпир вуннӑ валли ҫеҫ ҫӳретпӗр ӗҫе. Вот вуннӑ валли ҫӳретпӗр. Ирхи ӗҫсене те туса ӗлкӗрме пулать. Ачасем пур чухне вӑл тата пушшех меллӗ. Меллӗ. Мӗншӗн тесессӗн шкула ӗҫсе яма пулать, садике те ӗҫсе яран, ӗҫе те ӗлкӗретӗн, кая юлмастӑн. Вуннӑра пуҫлатпӑр пӗр Ӗҫе ҫитетӗр, мӗн тӑватӑр-ха эсир кайран? Ӗҫе ҫитетпӗр. Пирӗн ӗнтӗ ӗҫ кунӗ распевкӑран пуҫланать. Эпир сасса уҫӑлтаратпӑр. Пӗрремӗш сехетре эпир сад уҫӑлтаратпӑр. Малалла вара репетицисем пуҫланаҫҫӗ. Сасса мӗнле уҫӑлтаратӑр? Пире пӗтӗмпех кӑсӑклах, Дима. Пирӗн пирӗнпе пӗрле хормейстер ӗҫлет. Вӑл пире тӗрлӗ упражненисем туса сасса уҫма пулӑшать. Вот ҫав пек уҫӑлтаратпӑр распевкӑсем туса. Эпир ир пулсан кӑларӑмра телекуракансемпе нумай чухне ирхи хускану, зарядка тӑватпӑр вырӑнтах ҫакнашкал. Эсир пире ҫак сасӑ уҫмалли ирхи зарядка тутараймастӑр-и халӗ? Пӗр хӑнӑхтару. Пӗр хӑнӑхтару? Икӗ хӑнӑхтару та юрать. Мычать тӑватпӑр тепӗр ӗнтӗ. Хӑвӑра хӑвӑр сасса тӗрлӗ ҫӳллӗрех, аяллӑрах сассем тума пулать. Эпӗ вара паян сасса уҫсах килтӗм сирӗн пата. Ҫавӑнпа шӑпчӑк пек юрласа ларатӑр кунта. Маларах уҫса килтӗм сасса сирӗн пата. Ҫавӑнпа та халь сире кирлӗ мар пуль те иртенпех шӑпчӑк пек калаҫса ларатӑр. Пирӗн телекуракансем юратаҫҫӗ ҫакӑн пек хӑнӑхтарусене. Вот чи ҫӑмӑлли вӑл мычать туни деп пӗринде. Дима кӑтартнӑ пек. Дима пек, да. Вӑл ӗҫлеме вырнаҫасшӑн пулӗ-ха ют ҫӗршывсене ҫитес тесе сирӗн пата. Сасса уҫма калаҫни те лайӑх пулӑшать. Ахаль калаҫни. Эсӗр ахаль ирхине мӗнле тӑратӑр, эсӗр пуҫлатӑр калаҫма. Ҫавӑнпа та сирӗн ӗҫ кунӗ валли ҫурри сас уҫӑлнӑ та. Ҫавӑнпа та ирхине ытларах калаҫмалла. Ольга Вениаминовна, эпир пирӗн тӗпеле килекенсене мӗнле каламалла ахалех кӑларса ямастпӑр. Телекуракансене каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Кӗмӗл сасӑ, шӑпчӑк сасӑ, салакайӑк сасӑллӑ хӑна терӗмӗр. Ҫавӑнпа та кӑмӑл пулсассӑн тархасшӑн пирӗн телекуракансене ир-ирех илемлӗ чӑваш юрри парнелесемӗр. Ман паян темшӗн хамӑн пӗрремӗш пысӑк сцена ҫине тухнӑ юрра сире юрласа парас килет. Хаваспах итлетпӗр. Эпӗ ку юрра 2011 ҫулта ӗҫе килсессӗн юрлама пуҫланччӗ. Мана ӑна. Раҫҫей халӑх артисчӗ Юрий Васильевич Васильев шанса панӑ. Ҫавӑнпа та ӑна пысӑк тав. Пӗрремӗш утӑмсем ансамбльте тума вӑл мана пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл мана курнӑ ӗнтӗ, сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та Виктор Ходяшевӑн «Хӗр юрри» пӗрремӗш куплетне юрласа пама пултаратӑп. Хаваспах. Пахчана ирихип тухрӑм, Уҫӑн-уҫӑн сывлама. Эп тумлам, тумламӑн пухрӑм, Шӑрҫаларӑм сывлама. Ҫав халь кӗмӗлӗн илеме Йӑпатма-ши чунӑма, чунӑма? Мӗншӗн тусӑм эс килмерӗн Пӗрле юрӑ юрлама? Мӗншӗн тусӑм эс килмерӗн Пӗрле юрӑ юрлама? Алла ҫупмалли самант. Ан чарӑнӑр, малалла, малалла тесе Чӑнах та калас чарас килчӗ. килмест. Итлес те итлес килет. Чуншӑн та, хӑлхасемшӗн те эмел евӗрех ҫапла вӗт. Илемлӗ сасӑ, салакайӑк сасси. Тавах сире. Тата пӗр-пӗр сирӗн концерта каяс килсе кайрӗ тесе каласа хӑвармалла. Вот Дима аса илтерчӗ те концерт пирки эсир пысӑк ансамбльте ӗҫлетӗр пулсассӑн та уйрӑлма, халӑхӑн юратӑвне уйрӑммӑн ҫӗнсе илме те пултарнӑ тесе калас килет манӑн. Мӗншӗн тесессӗн ансамбль шайӗнчех эсир уйрӑм хӑвӑр пултарулӑх каҫӗсене ирттеретӗр. Кун пирки те каласа кӑтартӑр-ха. Ун пек вот пӗрремӗш пысӑк пултарулӑх каҫӗ ман пӗлтӗр ака уйӑхӗнче пулса иртсе кайрӗ. Кӑмӑллӑ иртсе кайрӗ теп хама валли. Мӗншӗн тесессӗн манпа ун чухне хамӑн юратнӑ ӗҫтешсем пӗрле пулса вӗсем сцена ҫинче яланхи пекех манпа пӗрле ӗҫлерӗҫ. Хамӑн юратнӑ ҫыннӑмсем, тӑвансем, юлташсем Вӗсем тата мана хавхалантарса тӑчӗҫ вӑл кун. Ҫавӑнпа та тата малашне пултарулӑх каҫӗсем тӑвасчӗ-ха. Малалла ӗҫлесчӗ, ҫӗнӗ юрӑсем тӑвасчӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫлемелли тата нумай. Пӗтӗмпех аван пулать тесе калас килет. Тата Ольга Вениаминовна эпир паян телекуракансемпе кану пирки калаҫатпӑр. Артистсем хӑш кун канаҫҫӗ? Пирӗн вырсарни кун ӗнтӗ пӗр канмалли кун, анчах та вӗсене те ытти чухне ытларах пирне илеҫҫӗ. Тунтикун канмасра, тунтикун... Тунтикун театр пӗр балеттара эпӗ тунтикун канаттӑмччӗ. Унта ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн тунтикун канмалли кунччӗ. Тунтикун канаҫҫӗ. Ну, Пирӗн те планламалли ҫук чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн паян концерт ҫук та ыран лартса пама пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та ӗҫе парӑнса ӗҫлемелле. Ӗҫе ӗҫлемелле. Отпуска вара ҫулла пурте пӗрле каятӑр. Пурте пӗрле, пӗр коллектив, пӗр пӗтӗм коллективпа утӑ уйӑхӗнче каятпӑр. Ага. Вот кану кунӗ пирки калаҫатпӑр та ытларах чухне, сӑмахран, вырсарникун канатӑр пулсассӑн мӗнле ирттеретӗр? Маларах планлатӑр-и? Кану кунӗсене мӗнлерех ирттерме килӗшет сире? Ну, каласа хӑвартӑм ӗнтӗ эпир маларах планлама пултараймастпӑр. Тем те сиксе тухма пултарать. Анчах та вот эпир мӑшӑрпа иксӗмӗр те ялтан, ҫавӑнпа та ытларах ӗнтӗ эпир канмалли кунсенче яла ҫӳретпӗр. Халь хӗллехи вӑхӑтра ун пек ӗҫлемеллисем ҫук пулсан та атте-аннене курма, вӑхӑт ирттерме, вӑхӑт ирттерме каятпӑр яла. Кукӑль ҫиме. Чӑнах та. Кирек ӑҫта кайсассӑн та, упӑшка ялне кайсассӑн та, хамӑн пата килсессӗн те яланах ӑшӑ кукӑльпа кӗтсе илеҫҫӗ. Аннесем вӗсем юратаҫҫӗ вӗт-ха кукӑльсем пӗҫерме. Ҫавӑнпа та эпир яла ытларах ҫӳретпӗр. Ялта уҫӑ сывлӑш, ачасем йӗлтӗрпе те ярӑнма пултараҫҫӗ, ҫунашкапа та ярӑнма пултараҫҫӗ. Хамӑр та кӑштах физзарядка туса илме пултаратпӑр халь хӗлле. Юр тасатма пултаратпӑр. Ҫулла ӗнтӗ вӑл, паллах, пахча ӗҫӗсем унта нумай. Вӑл та пахча ӗҫӗ пулсассӑн та пӗрех савӑнӑҫ кӳрет пире вӑл. Ахаль ӗҫрен шухӑшсемпе те пулсассӑн илсе каять урӑх ӗҫе ҫапла вӗт. Ҫапла. Мӗнех, сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ. Тата ыйту парас килет. Вот юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче сирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнчи ҫын пур-ши? Кам пек пулас килет? Камран тӗслӗх илетӗр? Камран вӗренетӗр эсир? Каларӑм ӗнтӗ, эп ведь кӑвар чӗреллӗ поэт панче ентешӗ, ҫавӑнпа та. Ман яланах ӗнтӗ ун пек кӑвар чӗреллӗ пулас килет. Малалла та хамӑр ентешсем ентешсене ҫӳле ҫӗкленӗ пек, вот вӑл пирӗн тӑрӑха ҫӗклесе янӑ пек малалла ӗнтӗ ҫӗкленес килет ун пекех. Ҫавӑнпа та ун пек юрӑҫсенчен каласассӑн ӗнтӗ пӗтӗм юрӑҫсенчен хӑвна валли кирлине илме пулать. Ҫавӑнпа та тӗслӗх илмелли ҫынсем нумай. Ман эп тӗслӗх кашни самантран илме тӑрӑшатӑп. Хамӑн юлташсенче тӗслӗх илмелли ман нумай пӗринчен пӗр лайӑххине илетӗн, тепринчен теприне ҫавӑнпа та шырама пӗлмелле. Вот паян та эп сирӗнтен тӗслӗх илсе юлтӑм. Каларӑм ведь, мӗнле студине кӗрен сирӗнтен лӑпкӑлӑх. Маша мӗнле чӗвӗлтетме пуҫларӗ, унта лӑпкӑлӑх. Дима шӳтлеме юратать, ҫавӑнпа та эпӗ те сирӗнтен тӗслӗх илсе юлатӑп. Ой, мӗн тери кӑмӑллӑ. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет сире. Пултарулӑх ҫулӗнче ӑнӑҫу пултӑрччӗ. Эсир тивӗҫ ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин культурӑн ӗҫченӗ ята кӑна мар, Чӑваш халӑх артисчӗ ята та. Чӑваш халӑх артисчӗ ячӗ ман. А, эпир апла пулсассӑн кӑштах арпашрӑмӑр. Чӑваш халӑх Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки. Апла пулсассӑн тата пысӑк ят, тата пысӑк хисеп Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки тата чӑваш халӑх артистки ята илтмелле пултӑрччӗ. Саламлатпӑр сире тепӗр хутчен, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуракансене мӗн сунатӑр-ши? Телекуракансене ӗнтӗ эпӗ сывлӑх сунатӑп чи малтан. Сывлӑх пулсассӑн тем те пулать. Сыв... Темле ӗҫе те тума пулать. Сывлӑха укҫалла илеймастӑн. Ҫавӑнпа та сывлӑхлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр. Ҫемьере килӗшӳ тата ӑнӑҫу сирӗн яланах пултӑр. Чунра лӑпкӑлӑх пултӑр. Ҫавна сунатӑп сире те. Ҫемьере килӗшӳ пултӑр сирӗн. Яланах лӑпкӑлӑх пултӑр. Паянхи пек мӗнле эсир лӑпкӑ, ҫавӑн пек лӑпкӑ пулӑр яланах. Ҫапла пултӑрччӗ. Питӗ пысӑк тав сире ӑшӑ калаҫушӑн, илемлӗ иршӗн. Ӑнӑҫу сунса халӗ хаклӑ телекураканӑмӑрсем ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепӗр хутчен аса илтерсе хӑваратпӑр. Пирӗн тӗпеле паян илем кӳрекен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн солистки Ольга Вениаминовна Кириллова пулчӗ. Апла пулсассӑн малашне эпир сирӗнпе нумайлӑха сывпуллашмӑпӑр. Чӑваш патшалӑх оперӑпа Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн концертӗнче тӗл пуличчен те эпир. Ҫапла ведь, Ольга Вениаминовна? Килӗшетӗп сирӗнпе, сывлӑх сунас килет сире пурне те, хаклӑ куракансем, сывлӑхлӑ пулас тесен кӑмӑл лайӑх пулмалла, кӑмӑлӗ лайӑх пулсан пултӑр тесен вара тӗрӗс юрӑсем итлемелле. Ҫавӑнпа та юлташсем, паянхи кӑварӑм ир пулсан кӑварӑм сывлӑх валли питӗ усӑллӑ пулчӗ пуль тесе шанатпӑр. Чӑнласах та ҫапла тусӑмӑрсем. Кирлӗ тата кӑмӑллӑ юрӑсем тенӗрен Ольга Вениаминовна сӑмахӗсем ҫумне хутшӑнса Катя Петрова «Пурнӑҫ кунта» ятлӑ юрӑпа ир пулсан кӑларӑма вӗҫлет. Сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр. Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова сывлӑх сунатпӑр сире пурне те тепре тӗл пулччен. Кун-ҫул пӗрле ирттернӗ май, пурнӑҫ сумне ӑнланнӑ май, ларатпӑр хушшӑн пуплесе, аса илсе кӑшт шӳтлесе, ларатпӑр хушшӑн пуплесе, аса илсе кӑшт шӳтлесе. Пӗр пек килсе пӗр пек иртмест, пурҫӑн ҫиппех кун тӗрленмест. Яш чух каланӑ ӑш сӑмах, паян та кирлӗ ҫав юмах. Яш чух каланӑ ӑш сӑмах, паян та кирлӗ ҫав юмах. Унта вӗҫех, унта шӑв-шав, унта телей, унта пӑлхав, унта вӗҫех, унта выляв, унта мухтав, унта уяв. Хуҫна ҫеҫкен кӗске хитри, текех ан татмана валли. Пӗлетӗп пурнӑҫ анлӑрах, ҫӗршыв илемӗ хаклӑрах. Пӗлетӗп пурнӑҫ анлӑрах, вӗҫех, унта вӗҫеҫ, унта юрлаҫ, унта ӳсеҫ, унта вӗҫех, унта вӗҫеҫ, унта юрлаҫ, унта ӳсеҫ. Пурин те пур пулни иртни, унта мӗскер шырамалла. Кӑшт ытларах пӗлен пулсан, пӗлмест тесе каламалла. Кӑшт ытларах пӗлен пулсан, пӗлмест тесе каламалла. Ҫук, ҫук унта, пурнӑҫ кунта, ҫак самантра, ак ҫакӑнта. Ҫук, ҫук унта, пурнӑҫ кунта, ҫак самантра, ак ҫакӑнта. Ҫук, ҫук унта, пурнӑҫ кунта, ҫак самантра, ак ҫакӑнта. Ҫук, ҫук унта, пурнӑҫ кунта.